Hnub no yog tias koj yog ib tug tib neeg uas mob kab phob tab sis mas tseem mob me, yus nyuam qhuav hnov tau hais tias yus tshaib plab los ua rau yus mob plab me me, thaum yus noj mov tsau lawm los ua rau yus kuj hnov mob plab me me, thiab ua rau yus xeev xeev siab los los qaub ncaug siab, noj mov tsis raws sij hawm los nyuam qhuav ua rau yus mob plab me me, thiab yus noj zaub noj mov rau los zoo nkaus zaub mov tsis tshua xam zoo. Yus nyuam qhuav hnov tau hais tias yus lub plab no yog mob plab kab phob lawm tab sis mas tseem nyuam qhuav mob me xwb. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas mob kab phob tab sis mas tseem mob me xwb, txhob ua siab hnyav, kav tsij kho yus tus kheej thaum tseem mob me yom. Yog hais tias thaum nws mob loj lawm ces nws kuj kho nyuaj heev yom, thiab mus tsev kws tshuaj los yeej tsis muaj ib co tshuaj yuav ntxim yuav kho zoo li yom, rau qhov pom coob coob tus dhau los twb mus kho kho ntawm tsev kho mob lawm thiab los nws yeej zoo thiab tab sis nws zoo ib nyuag ntu xwb rov qab mob dua lawm yom. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug tib neeg uas mob plab kab phob, mob ncauj plab, los yog ua kev txhab rau hauv ncauj plab kab phob los yog ua rau hauv plab kab phob los yog hnub no yog tias koj yog ib tug tib neeg zoo li no yog es koj twb kho ntau ntau qhov chaw los lawm twb tsis zoo los noj ntau ntau yam tshuaj los twb tsis ntxim thiab yom. Yog tias koj yog ib tug tib neeg uas muaj tus mob zoo li no, koj txhob ua siab deb thiab koj xa maj tuaj caum rau nyob rau kuv tshooj YouTube los yog Facebook yom, txhua txhua hnub kuv yuav los qhia txoj hauv kev tawm rau koj yom. Ho yog hais tias koj ho xav tau hauv kev tawm tiag tiag no los txhob ua siab deb thiab koj xa maj hu xov tooj rau kuv los yog comment rau qab hauv no yom, kuv yuav muaj hauv kev tawm rau koj txhua lub sij hawm na yom.